Halo guys, ini adalah cara untuk memasang subal Sunda. Pertama sasak dulu, sasak tipis-tipis kayak gini. Kemudian setelah disasak-sasak tipis, arahkan ke depan. Ya, spray arahkan ke depan terus pakai subal Sunda. Nah, ini aku pakai subal Sunda kecil premium. Kalau kalian kepingin agak tinggi dan membumbung tinggi, bisa memakai subal Sunda besar. Dan kalau agak trepes sedikit, bisa pakai subal Sunda biasa. Nah, ini disasak-sasak seperti ini, kemudian spray rambut. Setelah itu pasang sanggul Sundanya di bagian belakang kayak gini. Nah, ini sudah aku pasang. Terus aku pasang lagi aksesorisnya seperti tutup tanggul kayak gini, dan aksesoris di bagian depan yaitu mahkotanya. Dan ini hasil jadinya. Selamat berbelanja teman-teman, happy shopping.